Уйбаан Харандаас ийэ кэллим эйиэхэ Итии үүттээх чэйгин иһэ, хомус тардан чоргута, Ийэ кэллим эйиэхэ, оҕо сааспын эргитэ, Тэлгэһэҕэр киирдэхпинэ, көхсүм кэҥиир, дууһам үөрэр, Лэппиэскэҕин сиэтэхпинэ, күүспэр күүһүм эбиллэр. Чуумпура олоро түһэн, оҕо сааспын саныыбын, ийэм ынаҕын ыан киирэр түгэннэрин өйдүүбүн. Ыаммытынан сылаас үүтү биирдиибитигэр түҥэтэрэ, күлэ-үөрэ «Тоҕойдоруом, аһаан иһиҥ» диэхтиирэ. Дьоллоох кэрэ оҕо сааспыт түргэнник да көппүтүн, бэркиһээхтии эрэ санаан оҕолору көрөбүн. Итии үүттээх чэйгин иһэ, хомус тардан чоргута, «Ийээ, кэллим эйиэхэ» сэһэргэһэ кэпсэтэ. Олоҕум оһуордаах кырдала, сиэдэрэй сибэкки кэрэтин, көстөрүн тухары тэнитэн, дьэрэкээн өҥнөрүн тэлгэтэр. Сыл-хонук аастаҕын ахсытын, оһуора ойуута дьэҥкэрэр, олоххо сырдыкка тардыһыым 10 төгүл оччонон улаатар. Олоҕум оһуордаах кырдала, оһуора ойуута киэргэлэ, сыл ахсын кэрэтин симэнэр, хотун кыыс дьахтардыы киэркэйэр. Таптал баар буолан тахсар күлүм күммүт сир ийэни ититээри, сибэккиини чэлгитээри. Таптал эрэ баар буолан туох барыта үөрэр-көтөр, чыычаах көтөн тырыбыныыр, оҕо аймах үөрэр-көтөр. Таптыаҕыҥ ийэ сири, таптыаҕыҥ күн ийэни, оччоҕо дьэ сайдыахпыт, 10 оччоннон чэлгийиэхпит. Уйбаан Харандаас Сэтинньи 29 күнэ 2020 сыл кэмигэр этиллэр үтүө тыл. Кэмигэр этиллэр үтүө тыл киһини санатын кынаттыыр, өрөгөстөх санатын өһүлэр, үтүөҕэ кэрэҕэ уһуйар. Кэмигэр этиллэр үтүө тыл дууһаҕын сылаастык угуттуур, үөрүүгүн түргэнник аһардар, үрдүккэ үөһэҕэ көтүтэр. Кэмигэр ити тыл этиллэн, кыһынын сандалса сэргийэр, күөрэгэй чычаҕын дьирилиир, күн уота күлүмүн күүһүрдэр. Этилин кэлэр да кэмнэргэ, кэмигэр этиллэр үтүө тыл, оччоҕо ыччаппыт тэнийиэ, ноорукпут олоҕо чэчириэм. Алгыстаах айаҥҥа турунуҥ, кэмигэр үтүө тыл этэҥҥит, бэрт дьоллоох олоҕу олоруҥ, кэрэни кэннигэр хаалларан. Алгыстаах айаҥҥа турунуҥ, кэрэни кэннигэр хаалларан, кэмигэр үтүө тыл этэҥҥит, кэмигэр үтүө тыл этэҥҥит. Ойор күннээх оҕо саас, оонньоһуулаах эдэр саас, оттомурбут орто саас, талыы талба кырдьар саас, эһээкэй оҕолуу мин сааһым сандаарар, сайыным эдэр саас ырыатын чугдаардар. Иван Ильинов Харандаас хоһоонун ааҕар Агафья Федотовна Мылахова Урантык Хомустаахха сайын тииҥ, бэстэн бэскэ ойуолаан, Мэниктиирин санааммын сайыҥҥыбын аҕынным. Үчүгэйкээн күөх халлаан күлүм күнүн анныгар кэҕэ этэр уу чуумпу киэһэлэрин санаатым. Онтон бүгүн нуурал түүн ыраас ыйым халлааҥҥа аҕынныҥ дуо диэн ыйыта ыллыктарыбын сырдатар. Ахтыбакка ыраас ый аа-дьуо устан тахсаргын, дьоҥҥо дьолууралыы ыраас кыымы ыһаргын, күнүм, ыйым миигинниин өрүү бииргэ сылдьаллар, биир төгүрүк сууккаҕа доҕор атас буолаллар. Хомустаахха сайын тииҥ, бэстэн бэскэ ойуолаан, мэниктиирин санааммын сайыҥҥы Айыылартан алгыс ылар ытык күммүт үүнүүтүгэр үтүө-мааны дьонум-сэргэм үүнэр күнү көрсүөххэйиҥ. Айыы сырдык сардаҥатын эппитигэр иҥэринэн тахсан эрэр саҥа күнтэн сырдык күүһү сүһэр ылан, кэлэр кэммит кэрэлэрин кэрэхсэтэ туойуоххайыҥ, үүнэр ыччат дьолун түстээн уруй-айхал уунуоххайыҥ. Үөһээ үрдүк аар тойонтон айыы тыына сатыылаата, тахсан эрэр көмүс сарыалынан босхо бастааҕы арчылаата. Каролина Харлампьева аахта. Оҕо сылдьан оонньоон ааспыт көмүс күннээх күндү кэмҥэ туоххаһыйа чуумпураммын санаан кэллим эмискэччи. Киэһэ ахсын тэлгэһэҕэ ийэм тахсан түптэлиирэ, оргууй аҕай аатыа сылдьан самоварын тиэтэтэрэ. Итии үүттээх чэйин иһэ, оҕо сааһын сэһэргиирэ, куруук саныыр ахтар дьонун санаа ахтан аһарара. Сэһэргиирэ сэрии кэмин, быраатыныын балыктыырын, эһэлэрэ ол ыар кэмҥэ сиргэ ыалдьан суох буолбутун, харах уулаах ол ыар кэмҥэ хайдах киһи буолбуттарын, аймалҕаннаах ол ыар сыллар элбэх киһи сутаабытын, сындалҕаннаах бытаан күннэр устан бүтэн биэрбэттэрин, дьонноругар көмө буолан ынах ыаһар үлэлэрин. Улуу Кыайыы, үөрүү, көтүү сүргэлэрин көтөхпүтүн, барбыт дьонтон аҥаардара ол сэрииттэн төннүбүтүн санаан кэллим оҕо сааспын, көмүс күҥҥэ күндү кэмҥэ эргиллибэт эдэр сааспын сүөһү үүттэн ийэм чэйин. Бииргэ алтыһар доҕорбутун Уйбаан Харандааһы төрөөбүт күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн туран, бэйэтин хоһоонун ааҕабын Светлана Петрова. Орто туруу дойдуга ойор күнүн анныгар куустуһартан ордук дьол баара буолуо дуо ама? Истиҥ таптыыр доҕорун сүрэх уугуон баҕарар, уоттаах таптал умайар уолан киһи хараҕар. Истиҥ итии иэйиибин, илдьэ сылдьар тапталбын эйиэхэҕэ тиэрдиэҕим, ыга кууһан ыламмын. Баҕар, мөҕөр, мөҥүмээр, баҕар, олох өйдөөмөөр, оргууй аҕай истиҥник олуй уостан ууруоҕум. Уйбааммыт төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлээн туран, бэйэтин хоһооннорун доргуччу ааҕарбын көҥүллээн, көрсүһэ түспүччэ олоро түһүөххэ, эдэркээн сааспытын ахтыһан ааһыахха, ким ханна сылдьарын кэпсэтэн билиэххэ, эргийбэт дьонуттан чуумпуран саныахха. Бу сиргэ эн баарыҥ тухары дьоллооххун, ол дьолгун табатык туһаныах тустаах. Дьонноргор кыһалҕа кыайар кэмигэр эн дууһаҥ сылааһын аныхтаа эбиккин. Олохпут оҥкула күн аайы ыараахтыыр, хапытаал былааһа кыаммат, кыамматы хам баттыыр, үлэтэ суох киһи ахсаана халыҥыыр, биэнсийэ кырата санаабын хам баттыыр. Бу орто дойду үлэлээх ол дьоллоох, ол чэгиэн олоҕу айхаллыыр аналлаах, ыччакка үлэни тэрийэр дьулуурдаах билиҥҥи бу кэммит геройа буолуохтаах. Көрсүһэ түспүччэ олоро түһүөххэ, ким ханна тиийбитин кэпсэтэн билиэххэ, кэлэри үтүөнү баҕара саныахха, көмөнү оҥорсуох ыар кэмҥэ тустаахха. Уйбаан хоһоонноро оттон олоҕу дьэҥкэтик көрөрүнэн уонна таба тыллары наардаан оруобуна бу буолар туругу биэрэринэн олус уратылаах. Онон Уйбааҥҥа айар үлэҕэр өссө даҕаны үчүгэй хоһоонно, үчүгэй тыллаах-өстөөх, олоҕу анаарар хоһооннору баҕарар хааллым Морскобуйа. Ыраах Күүлэккэ баарбын, онон санаа да Ол сэрии кырыктаах кыргыһыы уот буулдьа быыһынан сүүрэрэ, эдэркээн саллаат уол дууһатын өстөөҕүн буулдьата маныыра. Кыракый сынньалаҥ быыһыгар окуопа хайыҥар олорон төрөөбүт алааһын ахтара, дойдутун бар дьонун саныыра. Оччоҕо иэйиитэ уһуктан, харандаас үрдүгэр түһэрэ, кыракый кумаахы дуомугар хоһоонун тылларын тиһэрэ. Ыарахан кырыктаах кэмнэргэ бар дьонун норуотун ыҥырта, өстөөҕү харса суох кыргарга эр бэрдэ дьоннорун туруорта. Өстөөҕү сынньата сыппакка сахалар сэриигэ кииртэрэ, Түмэппий хоһооно уот буолан өстөөҕөр ыар охсуу буолара. Сахалар туундара сириттэн хайыһар кэтиилээх кэлтэрэ, хайыһар ырыата гимн буолан сахалар сэриини кыайтара. Элбэх да айымньы суруйан бар дьонун норуотун үөрпүтэ, кэс тыллары дууһаттан суруллан үйэ-саас кэннигэр хаалтара. Тимофей Сметаниҥҥа анаан Иван Ильинов харандаас суруйуутугар аахта Людмила Леонтьева. Бүлүү куоратын олохтооҕо Иван Ильинов харандаас «Эйиэхэ анаан хоһоонун ааҕар Геннадий Харлампьев. Эйиэхэ анаан сибэкки үүнэр, күөх сирэм ойуур көҕөрө тыллар, күөрэгэй чыычаах көрүлүү ыллыыр, уол таптал тылын эйиэхэ аныыр. Эйиэхэ анаан күн күлэтигэр күлүмнэ суотун алгыһын кутар, эйиэхэ анаан бу дьоро киэһэ эҕэрдэ этэр тосхойдо түгэн. Дьолунан туоллун тулалыыр эйгэҥ, үөрүүннэн туоллун эйэҕэс дууһаҥ, эн тахсар күннүү сыдьаайа сырдаан, уйгулаах олох дуолугар уһун. Убаастабыллаах Уйбаан Петрович харандаас окко түспүт оҥоһугунан сиргэ түспүт сэрэбэйгинэн уол оҕо буолан бэбээрэн, күн сирин көрбүт алгыстаах күҥҥүнэн итиитик истиҥник, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, холдуктаах бэйэм хоҥкуйан туран эҕэрдэбин тириэрдэбин. Баҕарабын эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун үйэни, дьоллоох олоҕу. Уонна бу Иван Петрович биһиги Сахабыт сиригэр Бүлүүлүү сыыйа тардыыны киэҥник тарҕатан, бу хомуска оонньуурун сөҕөрбүн-махтайарбын, кини сүдү талааныгар сүгүрүйэрбин биллэрэбин. Бу кэккэ сылларга Уйбаан Харандаас Бүлүүлүү сыыйа тардыыга республикаҕа өссө кимҥэ даҕаны иннин биэрэ илик куруук бастакы миэстэҕэ сылдьар хомус тардааччыбыт буолар. Онон бу хохуоралаах хомускун өссө даҕаны өр сылларга үтүө дьону угуйан, ыччат дьоҥҥо иҥэрэн, оонньуу сырыт, талааныҥ арылла турдун диэн баҕа санаа бастыҥын этэн туран, Уйбаан Харандаас хоһооҥҥун эйиэхэ ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээ. Үүт туман тунаара устуута, үрүҥ күн күөрэйэн тахсыыта, аал уотун дойдутун аһатан, кымыстаах чороонун көтөҕөн, алгысчыт ыһыаҕы арыйда. Үөһээҥҥи үрүҥ аар тойонтон хоолдьуктаах бэйэтэ хоҥкуйан, үс саха аатыттан көрдөһөн үтүөкэн күннэри баҕаран, үүнүүнү, быйаҥы көрдөстө. Хас биирдии айыыттан көрдөһөн, айхаллаан дойдутун аһатта, үрүҥ күн күөрэйэ көтүүтэ алгыстаах тойугун түһэрдэ. Алгысчыт ыһыаҕы арыйда, айыылар алгыһы ыланнар, уйгуну-быйаҥы ууннулар, үс саха үөрүүтүн үксэтэ, үтүөкэн үс күнү ууннулар. Дьоллоох доруобай буол. Бүтэһик чуораан Иван Ильин тылыгар Үчүгэй үөрүүлээх күн үүннэ, күөрэгэй халлааҥҥа күөрэйдэ, ньургуһун барахсан киэркэйэн күн диэки төбөтүн нуоҕатта. Оскуолаҥ бүтэһик чуораана эйиэхэ анаан чугдаарыа, үөрүүлээх бу кэрэ түгэниҥ олоҕуҥ тухары арыаллыа. Эдэркээн уолаттар, кыргыттар бу күн өрүүтүн саныаххыт, сааһырыы да кэмигэр тиийдэргит куруутун уоллаах кыыс дэниэххит. Ийэлээх аҕаҕыт алгыһын өрүүтүн инники тутаарыҥ, үөрэхтээх, үлэһит дьон буолан куруутун инники сылдьаарыҥ. Үчүгэй, үөрүүлээх түгэннэр үүннүлэр биһиэхэ кэккэлээн, бүтэһик чуорааны кытары аһыллыа олох киэҥ Сахам кыыһын таптыыбын сарсыҥҥылаах санаатын, талыы-талба талаанын таһаарарга баҕатын. Үлэ, үөрэх быыһыгар көргө-нарга кыттарын, бэл кыраттан даҕаны тэбиэһирэн үөрэрин. Сахам кыыһын таптыыбын, ыраас үтүө ыратын, айылгыта кэрэтин, кэрэ нарын таһаатын. Ырыаҕа ылламмыт ыччакка таптаппыт, үгүһү үөрдүбүт, үлүскэн дьоллообут, үүт туман былыттаах үрүҥ түүн эргийбит, түптэ күөх буруота халлааҥҥа унаарбыт, кэҕэлэр кэрэтик кэриигэ этэллэр, күөх унаар сэбирдэх күөгэйэ ньусхайар, саҥа күн тахсыыта сүрдээх да үчүгэй, ийэ сир уһуктан киэркэйэ симэнэр. Мутукча сытынан дыргыйда тунуйан, үрүҥ түүн төрөөбүт түөлбэбэр эргийдэ, тохтоло суох араас чыычааҕым ырыата түүннэри-күннэри эргитэ дьиэрэйдэ. Мин Сахам сиригэр эргийдэ үрүҥ күн, үгүс да кэрэни, үтүөнү аҕалла, ким эрэ дьоллонно бу дьикти түгэҥҥэ сып-сылаас, ып-ыраас үрүҥ түүн үүнүүтэ. Ыллыктар Алаастан тыргыллар ыллыктар төрүччү төрдүгэр тиэрдэллэр, түҥ былыр олорбут өбүгэ үгэһин саната кэпсииллэр. Оҕонньор оҕуһун үрдүгэр олорон хаамтаран дьалкытар, олоҥхо тойуга дьиэрэйэр, күөх ойуур долгуйа чуумпурар. Сэбирдэх сиккиэрин быыһыттан сир ийэ иччитэ өҥөйөр, улуһун кырыастар уотугар иитин сырайан иһийэр. Ыллыктар, былыргы ыллыктар элбэҕи санатар эбиттэр, күн былыр үөскээбит төрдүбүт олоҕун-дьаһаҕын кэпсииллэр. Эмээхсин сиэннэрин кытары дьэдьэннии кырдалга тахсаллар, оҕонньор сиэнинээн суостууннан илимин көрөөрү тиэтэйэр. Күһүнүн саҥа хаар түһүүтэ Байанай кырдьаҕас мичийэр, улуһун кытыастар уотугар көнньүөрбүт сирэйэ мэлтэйэр. Өтөхтөн арахсар ыллыктар үгүһү, элбэҕи кэпсииллэр, былыргы кэмнэри санатан сэргэлэр барыаран тураллар. Ыллыктар, ыллыктар ыралар, ыраахха угуйа сыссаллар, аан дойду адыгарар суолугар ыллыктар дьоннору кэрдэллэр. Олоҕум кэрчигин мин өргө өйдөөрү кутуйар ууларбын кытары умнабын. Эгэлгэ санаалар эйэтээн киирэннэр, минньигэс түүл буолан сынньата түспэттэр. Эрийэн киирэннэр эппиэти эрэйэр, эгэлгэ ыйытыы бөҕөтүн биэрэллэр. Олуурдаах ыйытыы эн тута эппиэттэс, олох диэн эриэккэс, соргутун санардас. Иван Ильинов Сахам кыргыттара хоһоонугар дьүһүйүү тойуга. Билбэт сүрэх үтүө аргыстарың Куруук үөрэ сылдьыҥ, өрүү дьоллоох буолуҥ, сайаҕас санааланан саҥа күнү көрсүөҥ. Өрүү үөрэр сүрэх эһигини көрсөн эйэргэр сүрэх эдэр саһы санаан сахам кыргыттарым санаам толуктарым кырдьары билбэт сүрэх үтүө аргыстарым. Эриһиилээх үлэттэн тахсар талаҕолоппос, илии-итии имиттэн санаа хоту иэҕиллэн, олоҥхолоох дойдубут оһуордарын киэргэтэ устан ааспыт үйэттэн кэрэтийэн кэллэҕэ. Устуу үйэҕэ олорон дьикти кэрэ турукка дууһабынан долгуйан дьиибэтик мин киирэбин. Үөһээ үрдүк айыыттан биллибэт күүс ситимниир кыырай үрдүк халлаантан алгыс тыла кутуллар. Дьикти кэрэ иэйиигэ дууһабынан долгуйан олоппоспун хомуйа оргууй ырыа ыллыыбын. Кэтэһэбин Саҥа дьылга тугу эрэ кэрэни, үүнэр сылга сүрэх үөрэр үчүгэйи саҥаны. Баҕарабын үүнэр сылга күннээх ыраас халлааны, кэрэ-мааны сахам дьонун баҕалара туолуоҕун. Үтүө санаа аргыс буолан дьону үөрдэ сылдьыаҕын, киэҥ нэлэмэн Сахам сирин инньэ сырдык буолуоҕун. Үүнэр сылга үтүө кэрэ эҥэрдэһэ сырыттын. Үөрүү-көтүү уонна таптал өрүү бииргэ буолуохтун. Ураты дьикти сыһыаҥҥынан умсугута угуйаҕын. Тахсар күнүм сардаҥата, таабырыннаах кыһалҕата. Ыксалаһыах санаалаахпын, чугаһаппат эйгэлээххин, уратытык тэйитэҕин уран кэрэ бэйэҕиттэн. Таайыллыбат таабырыҥҥын, нарын-намчы умсулҕаным, дууһам кылын күөрэгэйэ, кэрэ нарын кистэлэҥэ. Үрдүктэн үрдүккэ дьулуһар Уйбааны өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибин, кэрэ иэйиилэрин киирэ турдуннар, дьолу, дьулууру, дьаныары баҕарабын. Елена Протопопова Уонна бу иһиттэ сыллаахха суруллубут хоһоонньун ааҕабын. Саҥа тахсан эрэр күн сир ийэм үрдүнэн күөгэйэ көтөн таҕыста, сылаас сарыалынан орто туруу дойдубун сыламната угуттаата. Кэлии тыаҕа кэҕэ көтөр кэлээбэккэ эттэ: Далбарай чыычаах күөх сайыҥҥа күрүлүү дайда, итии куйаас түстэ, имэҥ тыына кууста, илгэ сайын кэллэ.